warahmatullahi wabarakatuh. Dewan Juri yang saya hormati, Bapak Ibu Guru yang saya hormati, dan seluruh siswa-siswi SMA terpadu Arisana yang saya cintai dan saya banggakan. Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas berkat rahmat dan hidayahnya kita semua dapat berkumpul di sini dengan keadaan sehat walafiat. Salawat beserta salam semoga tetap tercurah limpahkan pada baginda kita, yakni Nabi mana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarganya, pada sahabatnya, pada tabi'in tabi'in, dan semoga sampai kepada kita selalu umatnya. Amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan ini, perkenankanlah saya untuk menyampaikan sedikit uraian mengenai melihat keagungan pribadi dan meneladani dakwah Rasulullah SAW. Sebagaimana yang telah kita ketahui, Rasulullah SAW adalah sosok yang sangat mulia. Beliau adalah orang yang sangat sempurna di dunia ini dan tidak akan pernah tertandingi oleh manusia manapun. Beliau adalah pemimpin yang adil, imam yang ditaati jamaahnya, orang tua yang penuh kasih sayang, dan masih banyak lagi kepribadian beliau yang disematkan. Rasulullah SAW menjadikan dakwah sebagai lampu utama dalam kehidupannya. Sebagai seorang utusan Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah SAW menjadikan seluruh hidupnya untuk menyeru umat Islam agar senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dijelaskan dalam Quran surat Al-Imran ayat 4. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk dengan menyebut nama-Mu, ya Allah, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan hendaknya dari kalian terdapat orang yang menyeru kepada kebaikan dan mengajak berbuat ma'ruf dan mencegah dari kemakrufan. Dan mereka itu orang-orang yang beruntung. Maha suci Allah dengan segala firman-Nya. Adapun keunggulan dan ketinggian budi beliau, sehingga hidayah Islam diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada bangsa Arab pada saat itu. Pertama, beliau adalah sosok yang jujur sejak sebelum diangkat menjadi nabi dan rasul, sehingga beliau diberikan gelar Al-Amin, sebuah gelar yang belum pernah diberikan kepada orang Arab satupun dan belum pernah diberikan kepada manusia sebelumnya. Yang kedua, beliau adalah orang yang penyabar lagi penyayang. Suatu hari ketika beliau berjalan melewati kaum kafir Quraisy, orang tersebut meludahi beliau. Akan tetapi beliau tidak membalasnya dengan kejahatan. Keesokan harinya, kejadian tersebut mulai lagi, hingga suatu saat beliau tidak melihat orang tersebut. Maka beliau bertanya kepada tetangganya, ternyata orang tersebut sedang sakit. Nabi menjadi orang pertama yang menjenguk dan memberikan Nabi menjadi orang pertama yang menjenguk dan memberikan kasih sayang yang besar kepada orang tersebut. Sikap Nabi yang begitu penyabar dan penyayang ini akhirnya mengantarkan orang tersebut di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kerelaan dan mengucapkan dua kalimat syahadat di hadapan Rasulullah SAW. Yang ketiga,
sebuah perkataan yang indah yang menyejarah. Demikianlah keteladanan yang telah dicontohkan oleh Rasulullah SAW, sebuah keteladanan agung yang dengannya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengeluarkan cahaya Islam ini menembus hati yang telah menyeberangi lautan yang membentang dan menghiasi setiap belahan bumi agar pendapatnya senantiasa bergema dan istana. Semoga dapat menjadi penerus dakwah beliau yang mewarisi sifat-sifat mulia beliau, sehingga kelak kita pantas merasakan sejuknya telaga beliau ketika manusia merasakan haus dan lapar. Demikian yang dapat saya sampaikan. Apabila ada kesalahan itu berasal dari kami, apabila itu benar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.